שלום וברכה, מיין הארץ זאגט אז איך דארף זאגן דער רייד אויף אידיש, נישט אויף ענגליש, איך ווייס נישט פארוואס פונקט, איך מיין איך זאל מאכן אן אנדערער אויף ענגליש אויף די זעלבע נושא, אבער ס'איז דא זאכן וואס מ'קען נאר זאגן אויף אידיש וואס מ'טאר נישט זאגן ברבים אויף ענגליש. אבער באמת צו זאגן אויף אידיש איז אויך א פראבלעם, ווייל מענטשן פארשטייען נישט. קודם כל איך האלט אז די בעסטע זאך פאר יעדע איד איז צו פאר יעדע איד איז צו זיין א ערליכע איד. פאר מיך אויך, איך דארף אויך תשובה טון. אבער איך פלעג אסאך מאל זאגן, אזוי ווי א גוטע חבר מיינער פלעגט זאגן, אז ס'איז בעסער פאר א פרייע איד צו זיין א קריסט ווי צו זיין סתם א פרייע איד א כופר בעיקר, ווייל על כל פחות די קריסטען גלויבען דאך, די ערשטע זאך איז די קריסטען גלויבען דאך אין אונזערע באשעפער אין אונזערע חומש אונזערע תנך, נאר מוסיף זיין עקסטערע זאכען, אבער זיי זענען נישט א כופר בעיקר. צו זיין א קריסט אדער א מוסלים איז בעסער ווי צו זיין א עיטאיסט. עס שטייט אזוי אין גמרא אין סנהדרין אז אז כפירה איז ערגער ווי עבודה זרה. און דאס איז די ערשטע סיבה, אבער די צווייטע סיבה איז אסאך שטערקער. ווייל דא אין עולם העשיה ווי מען טרעפט זיך, ווי מען האנדלט זיך, וואס מען קען האבן א תפיסה וואס איז זייער קלאר פאר יעדער איינעם, אפילו די אמת איז יעדער איינער האט א קשר צו העכערע עולמות אבער מען האט נישט קיין תפיסה, מען האט נישט קיין, מען קען נישט האלטען א קלארקייט אויף דאס, פאר דאס דארף מען זיין א בעל מדריגה, אבער צו האבען א א שייכות יעדער איינער האט, בין ביודעים בין בלא יודעים. אבער דאס איז א אנדערע זאך, אבער איך פלעג זאגען פאר פרייע אידען ס'איז בעסער צו זיין א קריסט ווי צו זיין א פרייע איד אן עיטיאיסט ציוני, איך רעד נישט פון די מזרחי וואס זענען דתיים הנגררים אחריהם, זענען נישט עכטע ציונים, אדער ס'איז דא עכטע ציונים צווישן זיי, ס'איז א אנדערע זאך. ס'איז אינטערעסאנט, איך האב געהערט פון ערליכע אידן למשל אז ר' דזשעי בי סאלאווייטשיק איז נישט געווען קיין ציוני. אפילו זיין אייגענע תלמידים האבן געזאגט אזוי. מיין ראש ישיבה ר' אבא בראנדשפיגל זאל האבן א רפואה שלימה, זאל געזונט זיין, ער האט געזאגט ברבים, איך געדענק עס איז געווען ביידע רב הראשי פון מדינת ישראל זענען געווען דארט, ער האט געזאגט מיין רבי רבי יאשע בער איז נישט געווען קיין ציוני, ער איז געווען א וואוילע איד, אזוי האט ער געזאגט ברבים, ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז געווען אין וואשינגטאן די סי, איך געדענק עס. עניוועי, ס'איז נישט וואס צו רעדן, איך, דאס איז נישט מיין סיבה פארוואס איך איך מאך די קליפ. איך וואלט רעדן וועגן איך האב געליינט היינט צופרי די ארטיקל פון איינער א קריסט ער הייסט מעט וואלש. און ער האט געזאגט אז מען קען נישט בעסער מאכן די פאבליק סקול סיסטעם, מען קען נאר ראטעווען זיין אונזערע קינדער פון עס. ס'איז אינטערעסאנט, די זעלבע חבר מיינער אשר מעזער, איך האב געזען נעכטען פון אים א ווידיאו, ער האט געזאגט אז מען דארף פארשטאנען וואס פארוואס זענען מיר אידען, וואס איז די תכלית פון אידישקייט, און ער האט געזאגט ס'איז דא צוויי זאכען און פארוואס ס'איז דא א זאך אז מען גייט זיך אין א. געטא און מען לויפט אוועק פון די וועלט. וואס איז די סיבה צו טון די זאך? מען דארף פרעגן אויב מען טוט עס אויף א שמירה אויף אונז, אדער מען טוט עס אז מען זאל נישט ממלא זיין אונזערע תפקיד וואס איז צו זיין א אור לגויים, צו זיין צו בעסער מאכן די גאנצע וועלט, לתקן עולם במלכות שקי. אסאך אידן ווילן נישט טון די זאך. און ס'איז אינטערעסאנט אז די אידן וואס נוצט די ווערטער תיקון עולם בדרך כלל זענען נישט ערליך, נישט נאר נישט ערליך אבער די הפך, פונקט פארקערט, אז זי ברענגט דאך שלעכטס אויף די וועלט, און זי זאגט ס'איז תיקון עולם, ווייל ס'איז א פאלשע תיקון עולם, ס'איז פונקט פארקערט פון וואס מ'זאגט דריי מאל א טאג לתקן עולם במלכות שקי. להעביר גלילה מן הארץ וכדומה. אבער מ'דארף פארשטאנען, מ'וואוינט זיך אין א וועלט פון דייקאטאמי. ס'איז דא א באוויסטע רמב"ם וואס די סענסארס, צענזורים האט אוועקגענומען אסאך מאל פון אסאך רמב"ם'ס, אבער מ'טרעפט עס יעצט אין די רמב"ם, וואס ער האט געברענגט ביי צוויי זאכן וועגן די קריסטען און די מוסלעמער, אז יענע רעליגיעס אפילו אנגעהייבט מתחילים בגנות ומסיימים בשבח, שבח, אז אפילו די אז די די קריסטען און די מוסלעמיי האט געברענגט אסאך שלעכטע זאכן אויף די וועלט פאר די אידן, אבער זי האט די גרויסע תפקיד צו ברענגען דבר השם צו די גאנצע וועלט, אפילו עס איז נישט די גאנצע זאך, אפילו עס איז צד פאלשע זאכן אינאיינעם, אבער די עיקרי הדת זענען שוין באוויסט אויף די גאנצע וועלט, און ווען משיח גייט קומען וועט עס זיין אסאך גרינגער אז די וועלט זאל קענען די אמת ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט און ער וויל אז מען דארף זיין ערליכע מענטשן. דאס איז אן אנדערע זאך. דער ארטיקל איז געווען קעגן די פובליק סקול סיסטעם. זאגט ער מעט וואלש, כ'מיין ער איז עפעס א גלח אדער מיסיונער, כ'ווייס נישט וואס ער איז, אבער ער איז א שרייבער. ער איז א אינטערעסאנטער שרייבער, ער איז נישט די בעסטע שרייבער, אמאל שרייבט ער מיסע ווערטער, אבער ווייל ער האט געוואלט ארויסברענגען די קלארקייט וואס וויאזוי שלעכט איז די וועלט, און פארוואס דארף מען ראטעווען זיין אונזערע קינדער פון אזאנע שלעכטע וועלט. ער הערט אויס ווי א היימישע רעבישע מענטש וואס ער זאגט אפשר מער ווי די גרעסטע קנאים וועגן די שלעכטקייט פון די וועלט, איך רעד נישט אזוי ווייל איך זוך די גוטס אין די וועלט, אבער מיר זעהן ס'דא ס'דא די OTD מאוומענט, די נייע השכלה, וואס ס'איז ס'איז די נייע השכלה, איך האב חברים וואס זענען אזעלכע משכילים, איך קען זיי, איך פרוביר נישט צו מקרב זיין זיי, ווייל איך ווייס ס'איז א ברכה לבטלה, סא איך מיין צו אויסזעהן אז ס'קען זיין ס'דא ארטאדאקס. ארטאדאקסישע אידן וואס זענען נישט שלעכט, אבער איך ווייס נישט פונקט וואס איז דער ענין פון דער תנועה, פון דער מאוומענט, OTD מאוומענט. וועגן דאס, אסאך מענטשן פרעגן, אה, ראביי קוליקאווסקי, דו ביסט א קירוב ראביי? איך זאג, ניין, איך האלט נישט פון די ענין פון קירוב. איך האלט נישט פון קירוב. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין תכלית וואס מען זאגט היינט פון קירוב, פון די חבד סטייל קירוב. די ערשטע זאך איז די חבד סטייל קירוב, מען לויפט ארום, מען פרעגט, oh, are you Jewish? דו ביסט א איד? דו ביסט א איד? דו ביסט א איד? און איינער א גוי קומט און ער זאגט, איך בין נישט קיין איד אבער איך וויל לערנען פון אידישקייט, איך וויל אפשר ווערן א איד. אה, עס איז נישט פאר דיר, עס איז גענוג די שבע מצוות בני נח, דאס איז גענוג. מיין ראש ישיבה ר' משה לאזארוס, געווען א תלמיד מובהק פון הרב אביגדור מילער זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן, משה לאזארוס שליט"א, יבדל לחיים טובים וארוכים, האט געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין שום ענין פון דער חבד שבע מצוות מאוומענט אז צו האלטען נאר אז א מענטש וואס גלויבט ס'איז דא תורה מסיני אז ס'איז נישט דא קיין שום ענין נישט, איך הער אפילו ערליכע אידן היימישע אידן וואס זאגן ס'איז גענוג צו האלטן שבע מצוות, עס איז נישט דא קיין תכלית צו ווערן א גר, ס'איז נישט אמת. מיין ראש ישיבה איז געווען א תלמיד פון ר' אביגדור מילער, פארשטייט מען. די אלע די גאנצע היימישע עולם האלט זייער שטארק פון פון ר' אביגדור. איך געדענק אים נאך אלס בחור, איך בין געווען ביי אים צוויי מאל דריי מאל ר' אביגדור. וואס ער האט אויפגעטון פאר אידישקייט און פאר קלארקייט פון ערנסטקייט אויף די וועלט. סאו מיין ראש ישיבה איז געווען א תלמיד זיינער, איז געווען א בעל הבית פון זיין בית מדרש, איז געווען כ'מיין ראש הקהל אמאל ביים זיין בית מדרש אויך, געווען דעמאלטס א בעל הבית און ער איז געווארן ראש ישיבה ווייל אלס בעל הבית האט געהאט געלעגנהייט צו לערנען און ער האט געענדיגט ש"ס אפאר מאל אלס א בעל הבית און ער איז געווארן ראש ישיבה. זייער חשוב'ער ראש ישיבה איז א דיין איז א אין קרית ספר אין ארץ ישראל דער ר' משה לאזאר איז א חשוב'ער איד און איך זאג נישט אז דאס איז די שיטה פון ר' אביגדור מילער אבער איך זאג אז דאס קומט פון איינער וואס איז א נאנטער תלמיד פון ר' אביגדור מילער ס'איז נישט סתם פארשטייט מען. און ער איז א גרויסע איד, ער איז א חשוב'ע איד דער ר' משה לאזארוס. און ער האט געזאגט ס'איז נישטא קיין שום סיבה צו האבן דער וואס חבד מאכט די בני נח, שבע מצוות בני נח מאוומענט. ווייל אויב א מענטש גלויבט ס'איז דא תורה מסיני די בעסטע זאך איז צו ווערן א גר צדק, צו נאר האלטן שבע מצוות און נאר בדיעבד. יעצט נישט ער האט א זייער גוטע סיבה פארוואס צו זאגן אזוי, יעצט נישט צייט צו רעדן פון דאס. אבער איך האב אויך געזאגט פארקערט, אביסל פארקערט וועגן פון מיין חבר ר' אשר. און ער האט א גוטע פוינט, און איך האב געהערט די זעלבע זאך פון ר' אריאל בר צדוק, סאו איך בין נישט די איינציגע צו זאגן אזוי, אפילו מענטשן האלטן אנדערש אבער פאר מיר, איך זאג עס נישט ווייל ר' אשר זאגט עס, איך זאג עס נישט ווייל ר' משה לייזער זאגט עס, איך זאג נישט ווייל ר' אריאל בר צדוק זאגט עס, איך זאג עס ווייל ס'האט א א שכל'דיגע זאך, ס'איז א גוטע סברה, א שטארקע סברה, אבער ס'איז בעסער, די בעסטע זאך איז אז א פרייע איד זאל ווערן אן ערליכע איד, אויך די בעסטע זאך איז פאר יעדע גוי צו ווערן א גר צדק און צו ווערן אן ערליכע איד, ר' אריאל בר צדוק האלט נישט אזוי. אזוי, אבער מיין ראש ישיבה האלט אזוי, און ר' אשר מעזער האלט אזוי, אבער ר' אריאל בר צדוק און ר' אשר מעזער ביידע האלטען ס'איז בעסער פאר א פרייע איד צו ווערן א קריסט ווי צו בלייבן דאך א פרייע איד, אבער אפילו צו ווערן א פרומע איד, אויך ר' אריאל האלט עס און ר' אשר האלט עס, אשר איז נישט קיין קיין זאך, נאר ער זאגט אינטערעסאנטע זאכן אפילו ער איז נישט אזא גרויסע תלמיד חכם, אבער אמאל ער קומט ארויס פון זיין מויל זייער גוטע סברות, ער איז א קלוגער מענטש. איז בעסער ווי די ערכאות פון סיריע, סיריע. אזוי ווי עס שטייט אין גמרא אין סנהדרין, ערכאות סיריע. איז בעסער ווי דאס, דער איז נישט די בגץ, אבער דער זיי זאגן אז ס'איז בעסער א פרייע איד צו זיין א קריסט און נישט צו בלייבן א עיטיאיסט און נישט צו זיין א קאמיוניסט און א פרייע איד ציוני און וואס. פון די אנדערע זאך, אמאל ס'בעסער אסאך מענטשן זאלן ווערן קריסטן ווי צו מאכן אזוי ווי זי ווערט א ערליכע איד, ווייל זיי זענען נישט עכט ערליך ווייל מ'האט נישט אויסגעלערנט א קלארע השקפה, טאמער טאמער א בעל תשובה לערנט אויס ר' אביגדור מילער, ער לערנט אויס וואס די השקפה פון אידישקייט, דעמאלטס ער קען זיין א עכטע ערליכע איד, אבער צו סתם צו זיין א כ'ווייס וואס, נישט צו אז ער היט מצוות אבער ער בלייבט דאך א לינקער מענטש, ס'דא אסאך אפילו ס'דא גרים אויך אזוי, איך האב געטראפען, איך געדענק דאך אין ווירדזשיניע, רוב פון די ערליכע אידן דארט ווי איך האב געוואוינט, ס'איז אזוי אין אסאך קליינע קהילות, אז האלב פון די ערליכע אידן אין די קלענערע קהילות אין אמעריקא זענען גרי צדק און זענען ערליכע גרי צדק עכטע מיט מיט די מיט מיט די די שטעמפל אויף די ווערט צדק זענען עכטע גרים האב איך געטראפן איך געדענק דאך ס'דא איינער א קאפל אין ווירדזשיניע נישט מיינע גרים פון די אנדערע בית מדרש פון די אנדערע רב וואס האט געפלעגט שוין איך געטראכט פון דאס היינט צופרי איך געדענק ס'איז געקומען צו מיר א מיידל זי איז געווען אויפן וועג צו ווערן א גיורת און לכאורה זי איז געווען שוין א אידענע ס'איז געווען א ספק אויף די מאמע ס'איז געווען קלאר אז די טאטע איז געווען דאך א איד ס'איז געווען א ספק אויף די מאמע זי איז שוין געווען פרום און די בית דין האט נאר געדארפט אריינטונקען אין מקווה און דאס איז גענוג איך ווייס נישט פארוואס ער האט געמאכט די גאנצע נאנסענס די גאנצע שפילעריי דאס איז דאס איז וואס די רבנות די אר סי עי די אלע זאגט אז מען דארף לערנען פאר א יאר און דאס און וואס ס'האט נישט קיין טעם וריח ס'איז נישטא קיין שום סיבה בפרט איינער וואס האלט זיך שוין אידיש און איז שוין אידיש פאר יארן און און זיי וואלטן מאכן משוגע אז מען דארף ניין איינער האלט האלט זיך שוין א איד ס'איז נישט קיין זאך אז מען דארף איך פארשטיי איינער א מענטש וואס איז פריי אפילו דאס אבער איז אביסל פרום ס'איז בעסער איך מיין צו מאכן אים א גר עס איז בעסער ווי רוב אידן ס'איז שוין וואס צו מאכן אבער דאס מ'קען אבער איינער וואס איז שוין א גוטע איד איז נישט אזוי איך געפלעגט ברענגען צו א חשוב'ע בית דין אין קווינס אפשר פון די בעסטע בתי דין ר' אביגדור מילער אויך געפלעגט ברענגען מענטשען דארט צו יענע בית מדרש צו יענע בית דין. יעדער איינער, ער קען נישט זיין אז ער איז נאר דער רב פאר די חשוב'ע מענטשן און נישט פאר די שוואכע מענטשן. די בעסערע רב דארף זיין דער רב פאר די שוואכע מענטשן. און ער איז געווען מער, ער איז געווען דער רב פאר די חשוב'ע מענטשן און נישט, און איך רעד פון די חשיבות נישט פון געלט, איך רעד פון פון די אידישקייט, פון ערליכקייט, ער איז געווען דער רב פאר די ערליכע מענטשן, ער איז געווען א זייער גוטער רב פאר די ערליכע מענטשן, אבער עס איז געווען וואס צען משפחות ערליכע משפחות און עס איז געווען אכציג שוואכע משפחות, און ער דארף זיין א pastoral רב, א ראביי, א pulpit rabbi וואס האט pastoral זאכן צו אויפטוהן פאר די שוואכע מענטשן, ער קען נישט נאר זיין דאס, מען דארף אויסלערנען וואס וואס איז זיין תפקיד. דאס איז נישט וואס צו רעדן יעצט, ברוך השם מ'האט געטראפן אן אנדערע פאוסט, אבער ער געפלעגט ברענגען מענטשן צו וועמען? צו בערי פרוינדעל, מען ווייסט וואס איז געווען מיט בערי פרוינדעל. יא, איך בין נישט פארגין, איך פארגינט נישט א מענטש וואס האט תאוות, איך האב אויך, איך בין אויך א בעל תאווה, אבער צו צו צו, אבער דאס הייסט abuse וואס ער האט געטון, דאס איז די ערגסטע זאך צו מאכן אזוי, אבער מען טרעפט זיך מענטשן וואס ווילן מאכן צו א ווייז צווישן די מענטשן גאט, ס'איז נישט וואס צו רעדן, אבער צו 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 מאכן זאכן מיט מיט די גרים וואס און און צו כאפן בילדער אין א מקווה, די ערגסטע זאך, דאס איז עקלדיג, עקלדיג. און איך געדענק דאך ס'איז געווען א מיידל וואס האט געוואלט ווערן א גיורת, און לכאורה זי איז שוין געווען א אידענע, און זי האט געהאט פראבלעמען אין לעבן, אמאל זי איז געווען א קריסט, אמאל זי איז אויפגעוואקסן צווישן מוסלמען, זי איז געווען, זי האט געוואלט ווערן מוסלים און דאס און וואס. א זייער קלוגע מיידל. זי האט געפרעגט בערי פרוינדעל, און עס איז געווען, ער האט געזאגט אפשר קומענדיגע וואך מען גייט מען גייט מאכן די גיור, מיין איך, איך זאל זאגן עפעס ס'איז נישט יעדע איד, בנות ישראל נוהם הם, אבער אבער פורעניות מבלטין שטייט שטייט אין גמרא, שטייט אין משנה. ס'איז נישט געווען די שענסטע מיידל. און איך מיין אפשר דאס איז די סיבה פארוואס פרוינדעל האט נישט געמאכט די גיור. ס'איז נישט שיין צו זאגן אזוי, אבער איך מיין אפשר ער האט נישט געהאט די תאווה פאר זיך. כ'מיין אפשר אזוי. עפעס א שלעכטע זאך וואס דער פרוינדעל האט געמאכט. anyway, זי האט געזאגט פאר פרוינדעל, קודם איז געווען ביי אונז איינער א בחור וואס איז אויפגעוואקסן אויך צווישן מוסלמען, איז געווען א איד, מ'האט געמאכט פאר אים א גיור לחומרא, ס'איז אויפגעוואקסן אין דזשארדען עבר הירדן, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה, ער לערנט דאך אין ישיבה, איז א וואוילער ערליכער בחור, אבער ס'איז שוין כ'מיין צען יאר אפשר מער ער בלייבט דאך א בחור, מער, 12 יאר, ער איז דאך נאך א בחור, מ'האט געמיינט מען האט געוואלט מאכן א שידוך מיט דער מיידל און דער בחור, ווייל ביידע זענען אויפגעוואקסן צווישן מוסלמען, און זי האט געפרעגט אויב זי דארף זאגן פאר ראביי פרוינדעל, ער האט נישט פארשטאנען די גאנצע זאך, ער איז זייער dummy, ער איז זייער טיפש דער פרוינדעל, ער מאכט זיך זיין א זייער גרויסע חכם און intellectual און דאס, און ער איז זייער גרויסע טיפש, ער פארשטייט נישט וואס איז א מוסלים, וואס איז א ווי אזוי זי וואקסט אן, מען רעדט נישט פון אמעריקאנער, ס'איז אן אנדערע וועלט, ס'איז א אנדערע culture, ער האט געזאגט אה ס'פאסט נישט אז אז איינער וואס גייט אינמיטן די גיור זאל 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 dating, זאל גיין גאוינג dating, וואס? טיפשות טיפשות, אבער איך זאג ס'איז נישט dating, מ'האט געזאגט סתם א joke, אבער אפשר ס'איז יא א גוטע שידוך, ס'איז שווער צו פאר א גר צו טרעפן א שידוך, און ער איז געווען זייער, איך האב גערעדט מיט אים אויפן. מיידל ער האט געזאגט יא מען גייט נאך לערנען איך בין נישט אזוי צופרידען מיט דער מעשה וואס פאר א מעשה ס'איז געווען א שבתון און מ'האט גערעדט אזוי איז אפשר איז א שידוך אזוי מען פלעגט זאגען פאר קליינע קינדער א דזשאוק אה ס'איז א שידוך פאר אייך דאס אמאל אינדערהיים ס'איז אזוי געווען אבער וואס מאכט אמאל א דזשאוק אה מ'האט א שידוך און דאס און וואס טיפשות. נישט פארשטאנען, עס איז עכט א טיפש. כ'מיין דאס אפשר מען קען מלמד זכות זיין ער איז נישט א רשע איז נאר א טיפש. אפשר ער האט עספערגערס עפעס אזוי וואס קען זיין א קלוגער מענטש אבער אבער נישט פארשטאנען ווי אזוי צו און איך רעד נישט קעגן עספערגערס מענטשן איך פארשטיי ס'איז עכטע זאכן כ'מיין אפשר איך האב אויך א שטיקל פון דאס איך ווייס נישט אבער אבער דאס איז ווייל איך בין אויך א טיפש אבער איך פארשטיי נישט וואס דער פרוינדעל אפשר דאס איז פארוואס ער האט געזינדיגט אזוי צו מאכן די זייער שלעכטע זאך ער האט נישט פארשטאנען ווי אזוי שלעכט ס'איז געווען וואס ער האט געטון אבער יעצט איז נישט די צייט צו רעדן פון דאס אבער דער מיידל האט געפרעגט בערי פרוינדעל נפקא מינה שוין א האלבע שעה איך האב נישט געזאגט וואס איך האב געוואלט רעדן דערפון איך פארשטיי נישט די מיידל האט געזאגט האט געפרעגט פאר בערי פרוינדעל האט געזאגט איך מיין נאך א וואך צוויי מען גייט מאכן די גיור און ער געפרעגט זי זי האט געפרעגט אים צו א חילוק וואס פאר פאליטיק מען האלט זיך אלס א איד, ער האט געזאגט בערי פרוינדעל איז געווען רב אין וואשינגטאן די סי פארשטייט מען סאו פאליטיק איז א גרויסע זאך ביי אים פארשטייט מען. סאו ער האט געזאגט ניין מען קען זיין א דעמאקראט מען קען זיין א רעפובליקען ס'איז נישט קיין חילוק, סאו זי האט געפרעגט אה איך קען זיין א סאטמארער איך קען האלטן קעגן די ציונים? ער האט געזאגט ניין דאס איז נישט פאליטיק דאס איז רעליגיעז און עס גייט נישט העלפן אייך יעצט און גייט נישט מאכן די גיור אבער מען קען פרעגן אזעלכע אזעלכע זאך איך קען נישט העלפן אייך. זייער רשעות. איך בין געווען אויף א בית דין פאר איך מיין איבער א הונדערט מענטשן אין מיין לעבן איבער די גאנצע וועלט. איך האב קיינמאל נישט געזאגט אז דו דארפסט זיין א סאטמארער. יעדער איינער ווייסט אז איך האלט נישט מיט די ציונים הונדערט פראצענט. אביסל איך פארשטיי. ס'איז געווען אסאך גרים וואס איך האב געווען אויף בית דין, איך האב געוואוסט קלאר אז זיי זענען ציונים. און איך האב קיינמאל נישט געזאגט אז דו קענסט נישט ווערן א גר ווייל דו ביסט א ציוני. אבער דער רשע, וואס א רשעות. צום סוף, איך ווייס נישט פארוואס זי איז נישט געגאנגען צו אנדערע בית דין, איך האב געוואלט שנעל מאכן א גיור, און דאס איז, און זי קען חתונה האבן מיט דער שלמה דוד און ס'גוט, ער האט נאכנישט חתונה געהאט. אבער זי איז געווארן א מוסלים, איך ווייס נישט יעצט ווי זי האלט אויף די וועלט, אבער זי איז געווארן א מוסלים, איך ווייס נישט פארוואס זי איז נישט געקומען צו מיר, איך האב געוואלט מאכן די גיור. משוגענע וועלט, אויך זי איז אויך א משוגענע מיידל, אבער קלוגער, אבער משוגענע אויך, איך ווייס נישט. ס'איז דא אסאך משוגעים אויף די וועלט, איך ווייס נישט וואס, עניוועי, ס'איז נישט וואס איך האב געוואלט רעדן דערפון, ס'איז שוין א האלבע שעה, איך גיי אנהייבן א נייע ווידיאו, פיין, אבער סאו, איך רעד סתם נארישקייט, פיין. הצלחה רבה, please like share and subscribe.